Kuthung chai khina. Phantok hwnkhe tamsing wngkha mo phungsa rikha. Norok nugwi mankha na busuk kwchak. Guys, mui 70% ya. Chai naigra do. Hello guys, norok jotono haino hai lamsogo ani YouTube channel o. Hinkhe ang tini norokno songwi phunuknai kuchia mui. Tini to rigna women nokno kuchia mui song phurungnai, abo se nwng kuchia rom da mano sakadi. Rom mano. Rom mano kubui. Rom phurungna. Do, do. O, tao rigna women nono kuchia rom phurungna phunai gana, bwrwi rok to bisi sahos gwnang nukya, mane saimya ta bo rom da mano. Rom di do. Kuchia le kusu koroma se iko. Aro man do, nwng nai to. O, da ko. Hey. Buko, o, roman blasa. Opa. Yang phurungga di limiu na. Kotorma bwle na kuchia. Tisai phurungla. Iko. Buko. Tong di tong. Do yak ya sabai romoi toni ma khe lori ya khe krak khe. Buko. Wah. Sikri kade, oh, wah, oh, wah. ये सब क्या देखना पड़ रहा है? Phan dila, phan dila, phan di de, gonna phan di de. Ani ya, ani ya. Kuchia sao khungnai kuchia angka. Yang o wakikri kuchia khungnai than than. Ang khukya. Hola ang gorna phan nai gana. Kuchia kuthung chai khina. Guys, no video no soyai nai tong di. Odi. Kuchia chanai de, yata kuchia chanai de. Are bas kar bhai. Lungi ma'am. Aiya. Ekbar bai nukra. Lungi meno tang komjuri da wansok. Guys, norok sabo sabo kuchia bahan cha. Comments khadi, je chaya rok bo comments khadi. कौन है ये लोग? कहाँ से आते हैं ये? Hingke dol kuchia ramani video hingke rwliya do, tamni hingke channel ni bagwi problem wng thanai kuchia bwthwi rok nukha hingke. Swrapsani ulo kuchia bahan rok rawi paikha, yang norok nugwi mankha na busuk kwchak naithok wngjak. Kuchia no tini phantok bai songnai, tamo hingke phantok no helep na sinai. O phantok hingke tamsi wngkha mo phungsa rikha. Botok. प्यारी समझ गई। Rina da nono phungsa. Dialogue se bujikha da, abo kamo riya. Phantok bai phungsa ri kuno botok wngo hai da. Nwng amo hai phantok keji kaisa 100 ta phantok bai ano bokhorogo togoi ba ang kuno wngla bujikha. Hingke tabuk phantok swnam baikha. Yang o hwnkhe already mosla ready khaijak. Oro tam tam rijak ba? Haising, roson, moso. Joto mix khe ready khe tonjak ta na, peska. Yang o hwnkhe kwchak kwchak kuchia bahan. Tabuk khe phantok rwnai. Ice cream chajak twi mui songo. Ni abo thokya, o ice cream thokya iko, obosoi, obosoi kaham. Thokya ni ice cream, ice cream thogo. Guys, nong no sala, o bati da thok, na amo. Bo bisi thok sala. Bole 10 teka, si bole 20 teka hingka. Dam baya, bujikha. ये बड़ी अच्छी बात कही आप। Ako kuchia buphuru rina hwno? Rwnani no phantok kisa moji ka thung. Phantok moji kha, tabuk hwnkhe sutwi rinai. Niko wakhik twi phaikha. Ma wakhik twi khe khali busi mang twi rina pho. Wakhik twi khe bulai nai da tong comments khe sala. Ni phan phurung na thang. Ha, ni bai si bulai nai. Ni Hwnkhe tabuk kuchia thu tonga thung, bo sijaga, hwnkhe mane mungkha, hwnkhe norok bai haino hai teisa malai phinai. He riba? Hindi khorang tok di. Aw. Hoko, hoko, hoko. Le bahai ma tong mui nogo ito thokna. Mui da? Mui le bahai tong motom hai phano thoknai hinwi tabuk saimaya ta, olo khe atwi rok sawi da thok yang phano. Direct chaya khe ang sana muchung ya ta. Direct chawi sai sinai. Chawi sanai ta. Do mun ga thung ta. Tabuk mui busuk percent rok mung khna. Tabuk 70% mungkha. Oh, tabuk hwnkhe guys, mui 70% mungjak. Taisa tabuk bono muthuk bai teisa sijak aphuru khe final ta na, he da? A few moments later. Guys, mui mungkha khna. Hwnkhe tei kunu rina rok kwrwi khna bwla kari man khna. Tabuk kaisa mosola rwnai. Oh, oh. Kaisa mosola tong khupo. Kaisa mosola hwno, norok khe tamo hin comment khai sadi, guys. Pati kong bo hwno baksa. Oh. Mui tao tei motom kha ta hai se. Kongrai man tongma tamo kung twi se kwrwi khe bla, bukung se clear, clear hai se ma tong si o. Mui bahai manwi da? Tabule mui thoto tong no ma tong kha. Tao mai rok chai man khna ble. Hwnkhe mai se khur di. Hwnkhe guys, Rigna women mai rok naithok khe phaikha, yango kuchia bahan, yango khira, yango piyaj, yango moso. Hwnkhe yango mai. Chai ni gana mui thok thok ya, mui thok thok ya to nongo sana hai chai ni gana do. Peta, peta. To ago yang se saka nong nai to khna hindi khopsa chai pai do. He. Baksa khe wansuk khna tin le bachwi songma thokliya na. Chai nai phade ang kubui kok sabo no puito khegla ang saiman bla. Mui thok chuk kari oro phade oro phade oro phade. Ba nung aswk mui songna rwngo hwnna ang agi saima khe teibo swkang se kaijak khna. कैसा लगा मेरा मजाक? 18 bosor kaya se. Thomna nangkha. Ma. Ke ang salsa nung ano mai mui hai khe songwi char di. Ang da? O ma, obo da nung wanai to. Hai. O dino ang video khainai nung khe songnai. O, nini channel ang waisa songwi chanai nono. Do. Ang bo comment chanai, ang bo songnai da, nung mui songman ta thok thok ya. Thok thok ya, are ang to thok ri chari mano. Nung je man mani song di. Hingke guys, norok ano tam mui no song ri chari na muchung no, ang basi no kisa comments khai.